kusa tungod sa pagkamot. Ako po si Michaela Hamos, paniaga kita. Kadamusan beses na naaabutan o nakikita ko sa sulod sa namong balay na may mga hurugasan ng mga plato, mga relilison kag arayuson. Salamat sa Dios, kinatukdoan ako na sa pagsugod sana na sitwasyon, dili na magduha-duha pa na trabahoon na sinda. Hag naisip ko mang God, kung dili ako, sino? Sa mga kapwa ko batan-on, aramtaman na dili lang ang pag-eskwela sa maayo ang natong responsibilidad. Usad man didi ang pagiging responsable sa sulod sa natong mga panimalay. Kaya ako na pagkurup-hurupan na maayo gayod na mag-iyo katatanan sa nina ginatawag na pagkukusa. Nandito na kinahanglan pa pagsabihan para himuon ang usad na bagay. Ang maayo kagtama na bagay. Sa pagkukusa, nahatagan tamanan natin sa diri isang tsansa na magtalubo bilang usad na tawo naging disenyo sa aton san Ginoo. Kagan-kagandahan po ang pansin ko man na pag may pagkukusa kita, di pa na namamalaya na ginihimo tanagali ang usad na bagay tungod sa pagkamot. Nandito na kinahanglan pa san kabalyo ang importante lang sa aton ang may ayos o ang may tama ito na bagay. Kagan makabulig kita sa aton kapwa. Kag magkaigo man ang takatanan sa inyong napang-isipon na ini na akong ginihimo, dili para sa akon, dili para sa iba, kundi para kagtungod sa pagkamuot ko sa Ginoo, para sa iya gloria. Sabi gani sa Lucas chapter 16 verse 10, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much, and whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. Kaya initanal ng mga simple na bagay na atong ginihimo, usad na preparasyon para sa mga dargko na grasya na ihatag sa aton sa Ginoo. Ang aton lang kinahanglan ang magtiwala sa iya habang igwa kita sa ni kag ginihimo ta ini ng mga simple man o gamay na bagay. Mga di kita. O Diyos, tagay mong kami sa nimo grasya para magkaigo kami sa puso na may pagkukusa. Kagandili na paghanap sa kabalyo sa tanan na amon ginahimo na kayuhan. Kairam namon, ikaw na mismo ang mabalos sa amon. Amen.